Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Туслӑх кӗперӗ ҫирӗпленет. Чӑваш Енри 14 предприяти хӑйӗн продукцийӗпе Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӗве паллаштарчӗ. Тинех ирӗк панӑ. Раҫҫей спортсменӗсем Рио-де-Жанейрора иртекен Олимп вӑййисене хутшӑнӗҫ. Списокра чӑвашсем те пур. Тӳпере хӑйсене ирӗклӗ туяҫҫӗ вӗсем. Паян Раҫҫейре парашютистсен кунне палӑртаҫҫӗ. Вырма ӗҫӗсем еплерех пыраҫҫӗ? Акнӑ тыр-пула тӑкаксӑр пуҫтарса илейӗпӗр-и? Ял хуҫалӑхӗнчи лару-тӑрупа паллашас тӗллевпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Вӑрмар тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Ҫанталӑк лайӑх тӑнӑран кӑҫал тухӑҫ пӗлтӗрхинчен ытларах пуласси куҫкӗрет. Ҫавӑнпа тыр-пула май килнӗ таран вӑхӑтра тата тӑкаксӑр пухса кӗртмелле. Вырмана иртерех тухнӑ тата элитлӑ вӑрлӑх акакан хуҫалӑхсем хирти пуянлӑха тухӑҫлӑ пуҫтарса илесси паллӑ ӗнтӗ. Кунта техника вӑйӗ те пӗлтерӗшлӗ паллах. Вӑрмар районӗнчи Арапуҫ ялӗнчи Владимир Иванов хресчен-фермер хуҫалӑхӗнче 580 гектар кӗрхи тулӑ акса хӑварнӑ. Сарӑ ылтӑна 100 гектартан пуҫтарса кӗртнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 25 центнер. Хуҫалӑхра выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе те ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Пурӗ 300 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх усраҫҫӗ. Вӗсенчен 115-ӗшӗ сӑвӑнакан ӗне. Талӑкра ӑратлӑ ӗнесем пӗтӗмпе 1600 яхӑн литр сӗт параҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курнӑран ку ӗҫ самай ҫӑмӑлланнӑ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем хӑйсен продукцине туса илеҫҫӗ пулсан вӗсем тӳррӗнех сутмалла илекенсене валли. Предпринимательсем-и вӑл, тырра мельницӑра авӑртакан предприятисем, организацисем-и. Ҫав вӑхӑтра эпир пӑхнӑ тӑрӑхӑн паянхи пур пирӗн посредниксем, вӗсен пӗр гектарта ҫӗр ҫукӗ, ҫавнашкалах суя хутсам туса, ҫав хутсемпе ҫирӗплетсе вӗсем фермерсенчен, ял хуҫалӑх предприятийӗсенчен тыррине илесшӗн, кайран хаклатса сутасшӑн. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем ӳнерехпе сутаҫ, фермерсем ӳнерехпе сутаҫ, вӗсем хӑйсен сливкине, тес пулсассӑн, хӑварасшӑн хӑйсене. Эпир ҫавӑнпа та кашни ҫул унпа ӗҫленӗ, кӑҫал тата хытӑрах ӗҫлесе кунта йӗрке туса ҫитеретпӗр тесе каласшӑн. Вӑрмар районӗнчи Кивӗ Шулхан ялӗнче 272 ҫын пурӑнать. Ытларахӑшӗ тивӗҫлӗ канурисем. Апла пулин те ял пуласлӑхӗ иккӗлентермест кинемипе мучисене. Ҫамрӑксем малашне кунтах юлса ял хуҫалӑхне ҫӗклессе шанаҫҫӗ вӗсем. Пурӑнма вара хулари пекех меллӗ пулать теҫҫӗ. Хӗлле, конечно, питӗ канчӑр унта ҫӳреме. Пока автобус патне утса тухнӑ, все равно уж мӗнле поселкра ҫын питӗ нумай больницӑра, ҫавӑнпа питӗ канчӑр пулнӑ. Паян фельдшерпа акушер пунктне уҫнӑ ҫӗре акӑ ватти те, вӗтти те килме тӑрӑшнӑ. Пуринчен ытла вара вырӑнти фельдшер хӗпӗртет. Унӑн ӗҫӗ паянтан самай ҫӑмӑлланать-ҫке. Анчах кунпа программа вӗҫленмӗ. Ялсенче те пӗр 50 ФАП тума йышӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ паян Ҫӗрпӳ тӑрӑхне те ҫитсе килчӗ, район ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Ҫак кунсенче Мускавра Чӑваш Республикин промышленноҫпа инноваци потенциалӗн презентацийӗ иртрӗ. Чӑваш Енри 14 предприяти хӑйӗн продукцийӗпе Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӳре паллаштарчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва уҫнӑ май Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин регионти промышленноҫӑн продукци ҫаврӑнӑшӗн 40 проценчӗ Раҫҫей чукун ҫулӗсем евӗр пысӑк компанисемпе ҫыхӑннине каларӗ. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче импульслӑ реле хатӗрӗсене юсакан компанисемпе пилӗк ҫуллӑха контрактсем тӑвассине сӳтсе явнӑ. Чӑваш Республики витӗр тухакан Мускав-Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ магистрале уҫасси те производительсене нумай тупӑш пама пултарать. Ӑна тӑвас ӗҫе Раҫҫейри тата Чӑваш Енри электротехника кластерӗн предприятисем хутшӑнаҫҫӗ. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче Раҫҫей чукун ҫулӗсем валли пирӗн тӑрӑхри предприятисенчен продукци илме, ӗҫлӗ ҫыхӑнусене малалла ҫирӗплетме калаҫса татӑлчӗҫ. Республикӑри ҫулсем ҫинче 604 авари пулнӑ, 806 ҫын аманнӑ. Ку ултӑ уйӑхри кӑтарту. Кашни саккӑрмӗш инкек ҫул ҫитмен ҫамрӑксемпе ҫыхӑннӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра кун пек тӗслӗхсем уйрӑмах йышлӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫалхи ҫур ҫулта аварисен шучӗ 13% ҫурӑ чакнӑ. Ҫул ҫинче 320 пине яхӑн йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Ытларахӑшӗ водительсем пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳренипе тата ҫуран ҫынсем ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнманнипе ҫыхӑннӑ. Ӳсӗр водительсене пула пӗлтӗр 59 ҫын вилнӗ. Профилактика ӗҫӗсене ирттерни кӑҫал хӑйӗн витӗмне кӳрет. Кун пек тӗслӗхсем виҫӗ хут чакнӑ. Анчах ӳсӗр водитель акци кӑтартнӑ тӑрӑх руль умне минренӗ пуҫпа ларакансем ҫавах йышлӑ. А республикӑра эпир хамӑр пӗтӗ пысӑк мероприятине уйӑхра пӗрре ирттеретпӗр. Ҫак юлашки виҫ кунӗсенче, значит, ҫак уйӑх вӗҫӗнче иртертӗмӗр ӗнтӗ 80 яхӑн водителе ӳсӗр ҫакланнӑ. Ҫуллахи каникул вӑхӑчӗ те автоинспекторсен ӗҫне йывӑрлатать. Ачасем велосипедпа тата мототранспортпа ярӑнма тухаҫҫӗ. Нумай чухне хӑрушсӑрлӑх тата ҫул йӗркине пӑхӑнмаҫҫӗ. Аварисене тишкерни вӗсен айӑпӗпе вилнӗ тӗслӗхсем ӳснине кӑтартать. Кӑҫал кӑна пилӗк ҫамрӑк пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Пӗлтӗрхи танлаштарсан вӑл питӗ нумай. Ҫавӑнпа та пӑхсассӑн паян ҫул ҫинче ӗҫленӗ май ҫамрӑксем, школьниксем ҫак мотоциклсемпе управлять туса тата хӑйсен пӗчӗкрех ачасем ҫинчен кӗрсе кайнисем майсем те пур. Ку Вурнарский районта питӗ нумай ӗнтӗ. Любой транспортное средство панӑ управлять тунӑ чухне, тем более мопедсемпе пурин те паян закон тӑрӑх пулмалла водительское удостоверение. Ашшӗ-амӑшӗсем ӑнланмаҫҫӗ, ӑсам нарушать тӑваҫҫӗ права, значит, паян ачасенне. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене ҫул ҫинче вырнаҫтарнӑ фотофиксаци хатӗрӗсемпе тупса палӑртасси те ӳснӗ. Вӗсем пулӑшнипе ҫур ҫулта 245 миллион тенкӗлӗх штраф тӳлеттернӗ. Ҫул ҫинчи йӗркелӗхе ҫирӗплетес тӗллевпе Шупашкар районӗнчи Хыркасси ялӗ витӗр каякан федераци ҫулӗ ҫинче ятарлӑ центр хута кайнӑ. Кунта наркотик ҫаврӑнӑшне тата миграци ыйтӑвӗсене пӑхӑнман тӗслӗхсем те тупса палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев. Ҫанталӑк шӑрӑх тӑнӑран ватти те, вӗтти те шыва кӗме васкать. Ҫан-ҫурӑма чуна килентернисӗр пуҫне юханшывсемпе кӳлӗсенче хӑрушлӑх та пур. Уйрӑмах пӗлнӗ-пӗлмен вырӑнсене шыва чӑмсан инкек-синкек сиксе тухма пултарать. Шел пулин те, республикӑра шыва кӗнӗ чух пурнӑҫран уйрӑлнисен шучӗ ӳссе пырать. Асӑрхаттарусене шута илмесӗр вӗсенчен чылайӑшӗ ӳсӗрлех шыва кӗнӗ. Ку, паллах, инкек патне илсе ҫитернӗ. Чӑваш Республикинче ҫулталӑк пуҫланнӑранпа шывсем ҫинче алсакӑр инкек-синкек пулнӑ. Ҫав алсакӑр инкек-синкекре 38 ҫын паянхи куна путса вилнӗ. Уйрӑмах июль уйӑхӗнче 16 ҫын путса вилнӗ. Паллах, мӗншӗн июль уйӑхӗнче нумай-ха ӗнтӗ вӗсем? Паллах, ҫанталӑк шӑрӑх вӑхӑтра пурте шыва кӗрме хӑтланаҫҫӗ. Пӗчӗккисем те, пысӑккисем те, ваттисем те. Анчах та шыв ҫинче мӗнле хӑйне тытмалли правилӑсене пурте пӗлсех каймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа питӗ вӑлӗнчен пурин те асӑрхаса тӑрмалла. Пӗччен кӗрес ҫук, пӗр-пӗрне сыхламалла, пӗрне пӑхсах тӑрмалла. Шыва пӗли-пӗлмен ҫӗрте кӗрмелле мар. Ачасене юханшывсем патӗнче чух пӑхсах тӑмалла. Шыва кӗме хатӗрленӗ вырӑнсене ҫеҫ каймалла. Чрезвычайлӑ лару-тӑрӑвӑн комитечӗ аса илтерет. Пулӑшу телефон номерӗ 112. Тимлӗ тата асӑрхануллӑ пулӑр. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ан манӑр. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Спиридонов, Сергей Адушкин. Ҫак кунсенче Шупашкарта пилӗк ҫулхи ача шар курнӑ. Арҫын ача чӳречерен тухса ӳксе суранланнӑ. Ҫакнашкал инкекрен упранас тесен мӗн тумалла? Кун пирки пирӗн сюжетра. Ҫуллахи шӑрӑх ҫанталӑкра час-часах кантӑксене яри уҫса яратпӑр. Ҫакӑ вара инкек патне илсе ҫитерессе пур чухне те асра тытмастпӑр. Шӑпӑрлансем кун пирки пачах та шутламаҫҫӗ. Май пулсанах вӗсем ҫӳлелле кармашма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑн пек инкеке лекеҫҫӗ те. Статистикӑпа килӗшӳллӗн, ҫулсерен Раҫҫейре ҫӗршер ача чӳречерен тухса ӳкет. Шар куракансен 80 проценчӗ тухтӑрсем киличченех пурнӑҫран уйрӑлать. Теприсем чылай вӑхӑт больницӑсенче сипленеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Чӳречене уҫӑ хӑварма юрамасть. Юнашар чухне те пӗчӗккисене куҫран вӗҫертмелле мар. Паян чӳрече ҫине ятарлӑ блокиратор лартма пулать. Пластик чӳрече сутакан мӗнпур фирма сӗнет ӑна. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, вӗсене килте кашниех хӑй тӗллӗн лартма пултарать. Ҫуллахи кану кунӗсенче ачасене инкек-синкекрен сыхлас ыйтусене эпир Чӑваш Енри ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйпа Вячеслав Рафиновпа сӳтсе яврӑмӑр. Тӗплӗ калаҫӑва пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн курма пултаратӑр. Вӗҫен кайӑк евӗр парашютпа ярӑнса анакансене курсан асамлӑх туйӑмӗ ҫавӑрса илет. Пӗрремӗш хут парашютпа пирӗн ҫӗршывра Воронеж хулинче 86 ҫул каялла сикнӗ. Унтанпа утӑ уйӑхӗн 26-мӗшӗнче парашютист кунне паллӑ тӑвасси йӑлана кӗнӗ. Пирӗн республикӑра ку спорт тӗсӗ мӗнлерех аталанса пырать тата кам парашютпа сикме пултарать? Кун пирки малалла пирӗн сюжетра. Экстремаллӑ спорт тӗсӗ паян нумайӑшне илӗртет. Таҫта пытанса ларнӑ шикленӗве те ҫӗнтерме пулӑшать вӑл. Анчах та пушӑлӑха ура ярса пусма пӗрре те ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та малтан вӗренмелле, ятарлӑ инструктаж тухмалла. Самолетран тӗрӗс сикме, ункӑна еплерех туртмаллине, ҫӗр ҫине мӗнле анмаллине пӗлмелле. Паян Шупашкарти аэроклубра спортсменсемпе танах ыттисене те 14 ҫултанах сиктереҫҫӗ. Анчах та 18-тан кӗҫӗннисен ашшӗ-амӑшӗнчен ирӗк илмелле. Медицина тӗрӗслевӗ ҫинчен те манмалла мар. Пӗрре сикекенсем вара чылай чухне тепре те сикме килеҫҫӗ, пӗлтерет. Ляпидевский ячӗллӗ аэроклуб ӗҫченӗ Владимир Баль. 30 ҫул каялла вӑл пӗрремӗш хут парашютпа сикнӗ. Пурнӑҫра ку чи паллӑ самантсенчен пӗри пулса юлчӗ, пӗлтерет ӑста парашютист. Паянхи кун тӗлне Владимир 2500 хутчен тӳпене парӑнтарнӑ. Шӑпах ӑна тата ытти хастарсене хулара иртекен пысӑк уявсенче час-часах курма пулать. Вӗҫӗ-хӗррисӗр тӳперен тӗл анса ларса сывлӑшра тӗрлӗ пируэтсем туса чуна тыткӑнлаҫҫӗ ҫак маттурсем. Самантлӑхра тӳпере ирӗклӗхре вӗҫес кӑмӑллӑ ҫынсем сахал мар. Республикӑра ку спорт тӗсӗ аталанса пырать тесе те ҫирӗппӗнех калама пултаратпӑр. Тӗнче шайӗнче иртекен ӑмӑртусем пирӗн патра иртни те ҫакнах ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Сергей Адушкин. Пӗтӗм тӗнчери Олимп комитечӗ Раҫҫей спортсменӗсене Рио-де-Жанейрора иртекен Олимп вӑййисене хутшӑнма ирӗк панӑ. Анчах та унта пур спортсмен та каяймӗ. Чӑваш Енрен Олимп вӑййисене виҫӗ гимнаст хутшӑнӗ. Вӗсем Раҫҫей командипе пӗрле Олимп ялне ҫитнӗ ӗнтӗ. Хӗрарӑмсен тӗп ушкӑнӗнче унччен Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрремӗш спорт шкулӗнче вӗреннӗ, халӗ Мускаври самбо 70 вӗренӳ заведенийӗнче ӑсталӑх туптакан Дарья Спиридонова пулӗ. Улатӑрти гимнастика спорт шкулӗн вӗренекенӗ Евгений Шелгунова тата республикӑри Олимп резервӗсен улттӑмӗш номерлӗ ятарлӑ спорт шкулӗн спортсменӗ Владислав Палешов резерв ушкӑнӗнче тӑраҫҫӗ. Пирӗн спортсменсем ҫурла уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче ӑмӑртӑва тухӗҫ. Республикӑри спорт гимнастики енӗпе ӗҫлекен шкултан пӗлтернӗ тӑрӑх, Олимпиада ушкӑнне хальччен кун чухлӗ чӑваш спортсменӗ хутшӑнман. Ку вара республикӑра гимнастика спорчӗ лайӑх аталанса пынине ҫирӗплетет. Тепӗр савӑнӑҫлӑ хыпар. Маунтинбайк енӗпе Чӑваш Енрен Ирина Калентьева хутшӑнать. Анчах та ҫӑмӑл атлетика енӗпе хатӗрленнӗ ултӑ чӑваш спортсменне Раҫҫей ушкӑнӗпе пӗрлех Олимп вӑййисене кӗртмен. Аса илтерер, Олимп вӑййисем Бразили ҫӗршывӗнчи Рио-де-Жанейрора ҫурла уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче пуҫланӗҫ, 21-мӗшӗччен пырӗҫ. 2016 ҫула Раҫҫейре кино ҫулталӑкӗ тесе йышӑннӑ. Ҫавна май Раҫҫей Федерацийӗн культура министерстви «Кино каҫӗ» ятлӑ акци ирттерет. Мероприятие кино фончӗпе регионти влаҫсем пулӑшнипе йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енре те ҫак акцие 130-а яхӑн вырӑнта ирттерме палӑртнӑ. Кино каҫӗнче кинотеатрсенче, библиотекӑсенче тата культура ҫурчӗсенче тӳлевсӗр киносем кӑтартӗҫ. Уяв программинче вӑйӑсем, квестсем тата конкурссем те пулӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗнче каҫхине сакӑр сехетре кино фончӗ ҫӗршыв экранӗсем умне тӑватӑ кинофильм кӑтарчӗ. Ҫак фильмсене куракансем сасӑлав мелӗпе хӑйсемех суйланӑ. Республикӑра пурӑнакансем вара вырӑссенне ҫеҫ мар, чӑваш режиссерӗсен пултарулӑхне те хаклама пултарӗҫ. Чӑваш Енри кинотеатрсенче «Хорло», «Чувашские амазонки», «Чӑваш тӗнчи», «Ҫӗнӗ шӑпӑр ҫӗнӗлле шӑлать», «История великого народа» ятлӑ киносем тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мария Тридворнова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.